Bekubanjelwa khona imicimbi yesintfu igucuke yaba yenhlekelele. Kusolwa kutsi lababili labekadze bahamba ngetimoto letimbili bavulele ngenhlavu kubantfu labebangaphandle kulendzawo. Because we don't know what was the motive and we don't know what happened and what was, because there is no enemy of those killers and we don't know those killers. And when we heard the shots, when we heard the gun shots, we hide ourselves because we're inside and we locked the door. Caci kahle imbangela yalesehlakalo kutsi ngabe siyamene nekutiphindzisela kwaloko bekwenteka kule miphakatsi yaseKapa kuletinyanga letengcile, kepha emaphoyisa atsi kungenteka vele bekukhona kutiphindzisela. Simunye walabo labashonile bekatsintseka ecaleni lekubulala kanye nekutama kubulala. Nomzwakanzwakali eGugulethu ngebhadi elikhulu ukuthi awuwona nje umuzi, uyi-crime scene futhi, la ekuthe abantu behleli bezibusela bephuza umqombothi, kuthiwa bekunesimo nje sasekhaya ebebeyithokozisa ngaso khona bakubongayo, kwafika abantu babadubula. Labantu abashonile bonke kubonakala sengathi bazihlobo abadutshuliwe babulawa. Bawu-8 sebephelele abantu abashonile, bebewu-9, kusinde oyedwa njengamanje osaphila. Amaphoyisa ke ezile la, seze sazobona nefamily. Siyajabula ukuthi ifamily iyavuma ukusebenzisana nathi. Siya phambili, esithembayo ukuthi ey'nsolweni esinazo sokwazi ukuthi siyilandele, sikwazi ukuthola ukuthi bekwenze njani, kodwa kubaluleke kakhulu ukuthola ukuthi bekuwobani nokuthi bekubangwani. Kodwa ke into esiyidinga kakhulu abantu abenze lo monakalo. Setentfutfuko eGugulethu asihambisane nalolu hlaselo lwekutsi umphakatsi ulwisane nebugebengu. Emaphoyisa sekasukumise umkhankaso wesikhatsi lesingema-awa langema-72 kutsi kutfolakale letigilamkhuba.